れではプログラムの最後になりました、パネルディスカッションの方を始めさせていただきたいと思います。このセクションのですね、モデレーターを務めさせていただきます、私、長崎大学核兵器廃絶研究センター、通称レクナの中村と申します。どうぞよろしくお願いします。さて、皆さん先ほどショーケースのプレゼンテーションをご覧になったと思います。で、私もこの CIS のですね、渇水高校で行われている昨日と今日のプログラム参加させていただいて、傍聴をしていたんですけど、本当にですね、その高校生の参加者の皆さんの、プレゼンテーションのレベルの高さというのにもものすごい衝撃を受けております。もちろんそれは知識レベルの高さというのもありますが、それだけでなく問題解決に向けて非常に柔軟かつユニーク、そして、想像力のあるですね、たくさんのアイディアを出していると。さらにそのパッションですね、彼らがこの問題に真剣に向き合っているその姿、もう全てが本当に素晴らしいものだというふうに思っています。じゃあここに来られる皆さん、そういった彼らの様子をですねご覧になって、おそらく私と同じように、一体じゃあこの彼ら彼女どんな高校生なんだろうというふうにご興味を持たれたんではないかなというふうに思います。普段どのように勉強されて、こういったものに取り組んでいるのか、そしてこの CIF のプログラムを通じて長崎に来られて何を感じて、そしてどのような形で彼らがそれを受け止めているのか、またいろんな形でですね、その若者の役割は重要だ、若者の意識喚起は重要だということがなってますけれども、じゃあどうすれば今後ですね、彼らももっともっと周りの仲間たちを引き込んでいくことができると考えているのかとか、ぜひその最後のセッションは彼らの、生の声、さっき今までも生の声ですけれども、なんだろう、生身の高校生としてですね、どう考えているのかっていうところを聞いてみたいなというふうに思っています。で、最初にですね、5人の方からそれぞれお話をいただくんですが、パネリストを先に紹介をさせていただきたいと思います。プログラムにですね、今日お配りいただいたプログラムの中にもお名前がありますが、私の近いところから、まずアメリカのパシフィッククローブ高校からいらしたサラ・ビターさん、よろしくお願いします。それから同じくアメリカの、ハーカー高校のバナン・シャウさん、よろしくお願いします。そして、渇水高校の田中心さん、よろしくお願いします。それから同じく、日本のですね、創価高校の小野寺嵐さん、それから、ロシアからですね、第164高校のポリナ・コジュホブスカイヤさん、そしてですね、私の隣に、ゼルボ事務局長にもこの、パネルに一緒に登壇していただきまして、コメントと、そしてコメントだけではなくて、実はこの前のですね、この公開シンポジウムの前のセッションで、この CIF 参加の高校生たちと、また長崎から来て大学生たちを合わせて、ゼルボ事務局長とのそのセッションを行いました。そこでたくさんの質問が出てですね、ゼルボ事務局長ずっとお話になられていましたので、今回は学生たちに質問をしていただく順番を反対にしようというふうに思っています。なので、ゼルボさんからご質問をいただいて、学生たちが答えるという形で進めていきたいと思います。では、それぞれのパネリストの皆さんに、短い最初の、ステートメントを発表していただきたいと思います。では、サラさん、よろしくお願いします。Hello everyone, my name is Sarah. First I would like to say how glad I am that we are all here right now. This is my second year with the CIF program. I am from America, specifically from Pacific Grove in California. Before the program, I knew very little about nuclear weapons, and I'm so grateful that the program has brought to my attention the unprecedented and unmatched threat of nuclear weapons.
I'm extremely motivated to reach the goal of a world without nuclear weapons. What really interested me from the information I learned yesterday was how the gamma rays from the detonation of the A-bomb destroyed certain sections of DNA in cells, leading to health problems. I had not known exactly how the explosion had caused problems in genes before. Now, this may seem like a strange detail to pick up on and present to all of you, but I think it exemplifies the trend that I've been seeing with myself in my education. Before the program, I only knew the general information about nuclear weapons, not the specifics. And I think when students and young people don't know the specifics, they just don't know just how bad nuclear weapons are. And so, because of that, I am certain that nuclear weapons should never be used again. And I personally am interested in becoming a lawyer to help the non-proliferation cause. I currently participate in a legal club at my school and am very interested in law and arguments. And the CIF program has given me a purpose with which to use those skills. I believe in individuals working together to create change, and that we can reach a world without nuclear weapons. To achieve that, however, we need to ensure that the youth, the future, understand how devastating and threatening nuclear weapons truly are. I fear that many people are just like I was before the CIF program, with little knowledge of nuclear weapons and little motivation to abolish them. With education comes change. I have faith that the people of the world can reach a world without nuclear weapons. Thank you so much. ありがとうございます。では続いて、マナンシャンさんお願いします。Good afternoon, everyone. My name is Manan Shah, and I'm a senior at the Harker School in California, also in the U.S. I've been an active member of the CIF program since we started it at Harker during my second year of high school, and I attended the CIF conference on nuclear mishaps in Monterey last year. My academic interests primarily lie in mathematics and computer science, and in both of these subjects, there's always a correct or incorrect answer. Of course, this all changed once I entered the world of CIF. From topics involving humanitarian effects of nuclear weapons and the assessment of nuclear accidents to the serious discussion on the Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty, I've learned to embrace the broader scientific, political, and diplomatic communities. CIF has exposed me to perspectives on nuclear weapons from Japanese and Russian counterparts, and it has fostered lifelong intercultural friendships. I'm proud to be advocating for ethical responsibility in a world that's devoted to the unbridled advancement of technology. My favorite part of this year's topic was the amount of in-depth analysis it required regarding the benefits and harms of the CTBT, as well as potential policy solutions to alleviate global and regional discord. Although the CTBT has served as an excellent baseline, more work must be done to resolve the individual points of international tension that are currently restricting the ratification of the treaty. Investigating the CTBT was an eye-opening reminder of the relationship between domestic and foreign policy, and that treaties must be developed and designed accordingly. With the doomsday clock's recent adjustment of 2.5 minutes to midnight, this type of political education, requiring critical analysis, in-depth research, and an understanding of numerous perspectives, is uniquely valuable for all high school students. CIF will allow us all to develop academic skills and political perspectives on issues that will one day become our responsibility. With the help of CIF, I have no doubt that even more high schoolers will become politically engaged and active in this vital issue of nuclear non-proliferation for decades to come. Thank you all so much. Good afternoon, everyone. Thank you for this opportunity to participate in panel discussion as one of the panelists. I'm Kokoro Tanaka from Kasei High School in Nagasaki, Japan. Yesterday and today, I heard many presentations, especially about CTBT. Through 2 days, I learned 2 things. First, most of people feel uneasy about the President of the United States, Donald Trump, and I also feel uneasy him because he said Japan also might need nuclear weapons. As you know, he was soon to back his words, but I think that was his real opinion. I want President Trump to succeed President Obama's willingness for creating a world without nuclear weapons.
Second, some of the participants of CIF agree with Atoms for Peace. Actually, almost our club and club members and citizens of Nagasaki oppose not only nuclear weapons, but also peaceful use of nuclear energy, including nuclear power plant. Recently, Japan experienced Fukushima crisis, so many people know the fear of nuclear. I've heard gap. These gaps will make conflict. If world want to nuclear disarmament and don't want to repeat the tragedies such as Nagasaki, Hiroshima, Nevada, and Chernobyl, we should share our different way of thinking and values. There are still many people who don't know about CTBT. Even Nagasaki and Hiroshima, young people don't study much about details of CTBT. But they mainly learn about the damage of nuclear weapons. If teacher or board of education change education system, more and more young generation could understand about peace treaty like CTBT and get a chance to think about it. I think all over the world people doing this, it will lead to the abolition of nuclear weapons. That opportunity is critical issues forum. People can know deeply a lot of phases of nuclear through CIF. Although not only the conflict of the although not the content of the presentation, but I was so impressed with various styles of presentation. For example, making a short movie, doing a presentation of conversation style, and took Nukma in a presentation. And Dr. Zerbo said, using social media and SNS is important. So we are developing peace studies using a digital application called Nagasaki Archive, which contains a lot of details of atomic bomb testimonies and photographs. We can share our opinions or views rapidly because this tool is connected to Twitter. I want to continue my peace activities and tell about the tragedy and fear of nuclear even after I graduate from high school. I'm Japanese, and this discussion is held in Japan, so from now on, I will speak Japanese. Thank you. ありがとうございます。そうしましたらですね、次はポリナさんお願いします。Hello everyone, my name is Polina Krzukowska. I'm from Zelenogorsk, which is in Russia, and we all know that the shorter time you have for your public speech, the longer time it takes to prepare it. For me, the main difficulty was to choose what facts to mention, because my participation in the CIF this year, as well as the long history of my school as the School of Peace, have provided me with an understanding that we can't rely on politicians only in achieving the world free of nuclear weapons. Nuclear weapons are inhumane. Their possession is morally unacceptable. Their usage can destroy the whole planet. That's why critical issues of such scale should be solved by united efforts of the humanity. The first step is raising awareness by informing people about the risks and dangers of nuclear weapons. The second is actions of the civil society in developing zero tolerance towards nuclear weapons. The last one is to persuade the governments of different countries to take actions as well. The CIF gives high school students an opportunity to get to know this problem and to look for its solution. But my school is sure the earlier education starts, the better. Even elementary school children should know the devastating effects of nuclear weapons and become non-acceptable to the idea of their existence. We are very grateful to the Memorial Peace Museum in Hiroshima. With those assistants, our students are able to meet atomic survivors and listen to their testimonies. The future belongs to the young. It's only logical that young people are among the activists for the world free of nuclear weapons. Participation in the CIF and its conference has triggered my interest in nuclear non-proliferation and disarmament. Visiting the hypocenter of the atomic blast in Nagasaki, meeting Mr.
Yoshiro Yamazaki, 2 days before, convinced me once more that nuclear weapons can't be tolerated. I am sure this experience will help me to become a responsible citizen who is not indifferent to the future of our planet. Actions change the world much faster than words. Thank you so much. 皆さんありがとうございました。では最後に、小野寺さんからお願いします。Good afternoon, everyone. I'm Arashi Onodera from Soka High School, Tokyo. First of all, let me talk about the activity that I'm doing in my school. I belong to an extracurricular class that is called GLP. GLP stands for Global Leaders Program. We learn the skills that are needed to become global leaders. For instance, critical and creative thinking abilities, skills to solve problems as a group, and research methods. Our primary target is to seek an approach to create global peace. This CIF conference was one of our concluding activities. I have been trying to do every assignment with great effort towards CIF, including nuclear issues as a part. As a fieldwork trip, I went to the US to know the current consciousness of young Americans on nuclear issues, and I noticed the diversity of the feelings through my conversations. I also expanded my views by studying a lot of perspectives on this issue from a field of security. Security issues include not only an idealistic standpoint, but a relatively realistic one. Finally, I arrived here for CIF. The theme is CDBT and its role for a world free of nuclear weapons. May sound challenging for us high school students. However, I personally enjoyed studying this challenging theme since it is very academic. Especially, there are 2 points that I found them academic in the research. First, I managed to seek my solution with one frame of CDBT as a significant milestone on the course of making the world free of nuclear weapons. And I could sort out how and what institutions is necessary to make the world realistically peaceful. Through my research for the final project, I recognized that to solve this agenda, of course, is definitely not easy. Second, by learning about the treaties as delicate matters that cannot have effects without support by many states, I considered what the circumstances would be like of nations that are against nuclear weapons-free framework. As a result, I became able to infer why some former nuclear disarmament conferences did not succeed. In this way, I have studied in GLP for about 2 years. What I felt through our activities is the importance of making youth approach international issues. I guess you are probably not like me, but I have never dealt with such issues until I participated in GLP. There may be a lot of youth, like I was, who are not interested in the problems. Those who don't have any interest will not think about it, and needless to say, they will not be able to play a big role in such a field. For example, my partner in today's presentation, Yuya, also a high school student, is very familiar with these issues. His knowledge far outweighs mine in comparison. His research is on equal terms with adult or postgraduate students, and even received an award at conferences by researchers. The trigger for his being like what he is was books and movies that describe the figures or thoughts of diplomats and philosophers. For me, what initiated me into this academic world was GLP. It is necessary for youth to be provided with initiatives like these. Therefore, in order to increase and raise human resources who act in an international field, education about international issues for the young is essential. And finally, although what I like to say is my dream, I'm not sure about it. But there is one point anyway. I will play a great role, like those who worked for us, in the field to make the world closer to the real peace. Thank you. はい、パネリストの皆さんありがとうございました。それでは今の一人ずつからのですねプレゼンテーションを受けまして、ゼルボ事務局長から短いコメントと、それから先ほどお願いしておりましたように学生たちにぜひ質問をですね投げかけていただきたいと思います。Thank you. First of all, let me thank the panelists. I think they've done a great job, not only them, even the different team before them. I must admit that I'm very much impressed by the depth of your research work in non-proliferation and disarmament, and precisely on the CTBT. And I want to thank you all for what you've done. But I have a difficult question for those who are sitting here. So you guys are lucky. You
not here to take the questions, but I think you can answer too. Let me start by Sarah. Sarah, if you were, you say you want to be a lawyer, but let's say you find yourself in a ride in the Trump Tower with President Trump. So you have 3 minutes to convince him to ratify the CTBT. What would you tell him? And then I can ask, okay. So for Manan Shah, so it's the same type of question. Let's say you are in with the Foreign Relations Committee or Council at in the US, and then you've gone through the research that you've done, you're now well acquainted with non-proliferation and disarmament, and then you want to try and convince them that they should deal with the frustration of those states who are now pushing for a ban treaty because there was no progress on the NPT, and then the US being one of them who hasn't helped. What would you tell them? And then for Kuroko Tanaka, so I'm asking each and everyone will have a question. So, but your question goes with him, so I'll take you two together. And many people have asked me, you and Arashu. So the question is, do you think that Japan's position with regard to the ban treaty, I mean, we all know that it's not because Japan doesn't want a weapon ban or Japan doesn't want a world free of nuclear weapons. Do you see it as a cautious way of addressing the nuclear, I mean, the goal to reach a nuclear weapon free world because they want to be constructive, knowing that the nuclear weapon countries are not participating? Or do you think that they should just listen to the civil society and then go the way they go? That's a question to the two of you. And then to our dear friend Paulina, my question would be, what do you think Russia can do with a country like North Korea to help deal with this issue of stopping nuclear testing and then nuclear weapon testing and so forth? So you all have questions. So. Sarah, you are the most difficult one. ゼルバさんありがとうございます。それでは一人ずつにですね、今のいただいた質問にお答えいただきたいんですけれども、まず最初に今このパネルでは彼らは各学校のですね代表ということではなく、あくまで個人的な見解をお話しさせていただきますので、どうぞそれはご了承いただきたいと思います。なので何を言っても大丈夫という意味になります。では、サラさんからよろしいでしょうか。はい、お願いします。I repeat what you say, so you better give me a point. All right, I guess I'll help you. First, I would like to say to Mr. Trump that America is already great, and that America is currently abiding by the spirit of the ratification of the CTBT, well, that's not considering the computer simulations, because we're talking about, explosive tests, right? And so that if his fear is other countries, that US ratification would actually encourage other states to ratify. And that, You have 2 minutes more, no more than well, I expect it will be quite difficult. But I hope to encourage him to see that we should avoid the tensions of the past and not accelerate them. Instead, we should take advantage of our power as a country and use those for good instead. Thank you. Thank you. So, all right. You have more than 2 minutes because you don't need to come to the sentence. Fair enough.
I guess there are multiple points to be made in affirmation of the CTBT. The first and most important one has to do with the international monetary system that currently exists, and the fact that such a widespread organization is available for countries to use to help detect nuclear testing is certainly a point in favor of the CTBT and will allow countries to ensure that others will abide by the principles and the law about the legal implications of the treaty. I think, moreover, another important point that was made by Dr. Zerbo earlier was the fact that this treaty is really low-hanging fruit. This is kind of the very first step in creating some sort of practical change in the nuclear arena. If we can't even ban nuclear explosive tests, we have no chance at banning other kinds of tests, including subcritical experiments, and later on a complete ban of nuclear weapons. So I think that this is certainly a very valuable first step at creating any sort of change, and I think that the CTBT is especially important to be ratified by the United States because of its position in the global nuclear arena. If the US ratifies the treaty, it is very likely that other countries that have not yet ratified the treaty, including China, for example, will also engage in the ratification procedure. And after the ratification of the treaty by the United States, we can certainly hope to be on a path towards a nuclear-free world, which I'm sure exactly what we're looking for. There's no need for, as Sarah said, continued tensions of the past. Rather, we should be looking forward to a world where there is less danger and violence, and policies that mutually assure destruction are things of the past. And the first step to do so would be through the CTBT. So that would be my response. 日本語で失礼いたします。日本は、その核兵器はダメだっていうその意見を踏み込めなかったりとかっていうのは日本の近くには北朝鮮があってその脅威であったりとかアメリカの核の傘の下にいるためその日本の内側を見てみるとその福島の原発事故だったり広島だったり長崎だったりっていうことで核の恐ろしさを知ってるはずなんですけど外側を見てみるとその世界情勢とかで日本が合わせないといけないことだったりとか思っていることとは違うことをそう考えないと視野に入れないといけないっていう状況もあるのでそれで日本はきっとその市民の声も聞きつつも世界情勢を見てきっとそういう答えを曖昧な答えを出しているのではないのかなと私の中では考えててこの前行われた NPT の会議でその日本の、が途中で参加しなかったということでその広島の被爆者で今アメリカ在住の佐藤節子さんがその日本の政府に対してちょっと怒りを表明した自分の意見をおっしゃってて実は私はその佐藤節子さんから直接被爆体験だったりそういう話を聞く機会が去年の9月アメリカの国連で、機会が与えていただきましてそこのその佐藤節子さんの核廃絶への思いを直接聞いてやっぱそのいろいろな世界情勢があったとしても日本の外でアメリカでその核の恐ろしさだったりっていうのを伝えている方がたくさんいらっしゃるのでその方々の思いも汲み取って日本の政府はやっぱ行動していかなければいけないのかなと思います。以上です。ありがとうございます。はい、日本語でお話しさせていただきますけれども似たような内容にはなるんですが、当然日本の周りの国々には中国があり北朝鮮がありっていう状況は先ほどお話しされていた通りで中国のその軍事費っていうのも年々今ものすごい勢いで増えていまして、中国からの日本の領土に対する牽制だったりとかっていうのも今増えてきていると。で北朝鮮の方も核実験を何度も繰り返している昨今になって繰り返しているっていうのはご存知の通りだと思いますがミサイル実験も本当に繰り返してまして日本海の本当に日本に近い地域にしかも正確にどんどん落とすっていうような実験をやっています。そうやって国際的な日本の周りを見たときに日本に対する軍事的な風当たりっていうのがすごく強い状況なんですね。でその中で日本も
北朝鮮や中国の脅威から守るためには、今のところやっぱり日本はアメリカの核の傘に頼る必要があるというふうに判断せざるを得ないし、もしここで核兵器禁止条約に日本が出席して積極的に取り組むという国際的な立場を見せることになると、当然アメリカとのその同盟関係はどうなったんだっていう話になりますから、やっぱりそういう状況を考えて、当然日本は唯一の被爆国であり、責任、そうやって核廃絶に向けての責任っていうのは本当に持っている国だと思うんですが、周りの状況を考えるとそうしなきゃいけないんじゃないかなっていうふうに、多分そういう理由だと思いますし、で一方でですね、日本が自分で軍備増強して、それで北朝鮮や中国に頼ればいいじゃないか、それで核の傘から抜け出せばいいじゃないかっていうふうな考え方もあるんですけど、日本にはすごくその軍を持つことに対するその抵抗というか、憲法でも軍を持っちゃいけないっていうふうなこと書いてある文章があるので、すごく日本で、自衛隊というものがありますが、その軍を増強するということに対してすごく風当たりが強い、本当に自衛隊なんかなくせっていうような意見もすごく国では強いので、やっぱり日本自身が防衛を固めるというよりも、やっぱりアメリカに少なからず頼らなければいけないという部分もありますし、中国は核保有国ですから、やっぱり核と核で抑止を働かせていかなければならないという現実的な政府の考え方もあって、そこは会議には出席しないという判断をせざるを得なかったんだと思いますが、当然多くの日本人は核廃絶を望んでいるということは、これは間違いないと思いますし、自分もそうであることっていうのは、これは表明させていただきたいと思います。では最後にポリナさんお願いします。So, in terms of North Korea, the only way to reach the freezing of its nuclear program is dialogue. We need to stop trying to use force in terms of North Korea and economic sanctions and other things that is not helpful, because North Korea, Russian diplomats and Russia itself is ready to help the international community to reach the world free of nuclear weapons. But we need to talk to North Korea. We need to show them, the people of North Korea, also that we are not trying to threat them. We just want to help and to build a more secure world. So Russia is ready for this, and I think this is the right time to do this. So the first step is dialogue. Then we need to freeze its nuclear program, and we can talk about disarmament after these steps, I guess. ありがとうございます。Zerbo, do you have any additional comment to them, or you will find? ゼルボさんから今のお答えに関して、一つだけコメントをしていただきます。Yeah, no comment, just to tell them they gave me answers to some of the questions people, so I want to make life easy for myself, so thank you very much for that. ありがとうございます。で、せっかくの機会ですので、パネリストの皆さんがですね、非常にプレゼンテーション短く最初のステートメントまとめていただいたので、せっかくですから今日たくさん来られている方、特にですねこの CIF のプログラムに参加している高校生でない方からぜひ彼らとのそのインタラクティブなセッションというふうにしたいと思いますので、時間の許す限り、まずはちょっとお一人からご質問をいただきたいというふうに思います。長崎限定という意味ではないんですが CIF の高校生じゃない方からぜひ彼らに高校生に聞いてみたいという質問がある方、挙手をお願いできませんでしょうか。No question? お一人手がじゃあすいません、早い者勝ちということでまずはマイクをお願いします。皆さんこんにちは。私は長崎ユース大表団という大学生というか若者が集まるプログラムのメンバーの一人です。で、三岡花子と言います。私が今すごく一番驚いているのは皆さんのなんですかね、その
関心とか英語力とかいうことももちろんなんですけど、皆さんが私たちよりも若いっていうことにすごく驚いてて、もはや私大学3年生で21歳なんですけど、もはや自分は若くないということをここに来て実感して、すごく焦りを感じています。で、はい、で私は専門が教育なので、ものすごくなんていうんですか、で出身が長崎じゃない分、私の、出身である佐賀県ではこんなプログラムもちろんなくて、でしかも、これがあるっていうのも今、ほぼほぼ今初めて知りました。で、私が皆さんに、お聞きしたいクエスチョンというのはすごくシンプルなんですけど、皆さんにとって平和とは何ですか？そしてその平和を、達成するために皆さんにできることは何ですかということをお聞きしたいです。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そしたらですね、今のご質問に対して、お答えはもうどなたからでも結構です。お一人でも二人でも全員でも、時間の許す限りと思いますので、どれか順番にどうですか？はい、じゃあココさんから。私も一緒で、実は長崎出身ではなくて福岡出身で、中学2年の時にここ長崎に来て、その時にこういう被爆の歴史だったりとかっていうものを知ってから、その平和とは何かだったり、その核の恐ろしさだったりっていうものをこう深く踏み込んで考えるようになったので、まず平和とは何かっていうのを知ることが大切だと私は思ってます。で、知らないと何も始まらなくて、でまたゼルボさん方が大切にされている対話っていうものも、自分から知って学んで知識を得て、それを対話に生かす。でその対話は同じ国同士ではなくて、アメリカだったりロシアだったり、このような機会を国境を越えて話し合うということが、平和、私が考える平和な世界の実現の一つの方法ではないのかなと思います。ありがとうございます。はい、心さんありがとうございます。他の方はいかがでしょうか？じゃあ、嵐さんお願いします。はい、ありがとうございます。平和とは何かということだったんですけれども、すごく単純なようで難しい質問だなと思ったんですけど、一言で言うと、自分の考えとしては、人類の夢を実現することかなというふうに思っています。どういうことかというと、今もいろんなところで戦争っていうのは起こってますし、過去にも戦争っていうのはもう歴史の中で本当に繰り返されてきました。で、自分たちはその過去の戦争とかっていうのを文字で学ぶことが多いですよね。そこにはこことここが何年に戦争をやって、ここが勝ってみたいな事実だけが延々と繰り返されていく、そういう学びを多分一般的にはされるかと思うんですけど、僕はその中にある、その奥に潜んでる民衆の苦しみっていうのをいつも見失ってはいけないかなと思っていて、特に第二次大戦および長崎の原爆のことでたくさんここには資料もあってお話もありますから、どれだけ民衆が苦しんだかっていうのは皆さんご存知かと思うんですけど、その民衆の苦しみ、その苦しみっていうのを今も世界のどこかで味わっている人たちがいる。でその人たちっていうのは確実にやっぱり平和な世界を望んでいるし、単純に住んでいる地域が戦争がなかったから自分たちは幸せで、戦争がある地域に生まれちゃったから苦しい思いをしなきゃいけない、そういう不均衡っていうものをしっかり正していって、本当に世界中から苦しみを取り除くことっていうのが平和っていうことだと思っています。でそのために自分が何ができるかっていうのは、そうですね、先ほどのスピーチでもこういう夢は決まってないっていうお話したんですけど、自分は一つ今しっかり勉強して、で何か社会的に認められるような地位とか資格とかっていうのをしっかり得て、その上で自分自身のこの苦しみを取り除くんだっていう哲学を持って世界に出ていって、なんでしょうね、いろんな交渉の場で平和に向けて戦っていきたいなというふうに思っています。以上です。ありがとうございます。他の方からはいかがでしょうか。Okay. So, peace, personal for me, is trust. If we have trust on our planet, we have peace.
So if the countries communicate with each other and don't have these misunderstandings, and if we listen to each other, to reach peace we need to listen. The first thing is to listen to each nation's voice, to each nation's wish to be respected. So if we respect and trust each other, so we are going to live in a more secure world. いかがですか？はい、Alright, so for me personally, peace is freedom from suffering, freedom from any threats to both our bodies and our spirits. And there's always going to be threats and evil in the world, but I think that the biggest threat to us is nuclear weapons, and that so to achieve peace we need to address nuclear weapons and reach a world without nuclear weapons. For me personally, I would like to achieve peace again through becoming a lawyer to help the non-proliferation cause, but also through just communicating the danger and threats of nuclear weapons. Just recently in my history class, we had a discussion about nuclear weapons, and I was surprised at how we spent double the time talking about the benefits of nuclear weapons instead of the drawbacks. But however, because of my involvement with the CIF program, I was able to communicate the real drawbacks of nuclear weapons. And I have to offer some hope for us here. I will say that the majority of my class joined the side of the classroom against nuclear weapons. So, thank you very much. You okay? Sure. In the last Yes, in the last word. Um, Last but not I least. would definitely agree with everyone else in their definitions of peace. I think that what's really important to recognize is that peace is certainly not universal agreement, because I don't think that ever will be possible. I also don't think that is what a safe world looks like. I think peace is when we all agree to disagree, I guess, on certain aspects of policy, but at the same time all advance perspectives that help create a more safe and educated world. I think in a peaceful world, in that sort of society that we're striving for, certainly it's going to be one without nuclear weapons, but at the same time it's one where we all recognize the flaws in nuclear weapons and are all educated to a degree where we can make decisions that are for the best of all of us. I think that in a peaceful society, we will all be able to engage in dialogue and at the same time make productive decisions from that dialogue. はい、ありがとうございました。ちょうどパネルディスカッションの終わりの時間に、なりまして、私の方からも本当まとめることはなくですね、今本当にマナンさんが最後コンクルーディングリマークスとしても素晴らしい終わりをしてくれたんですが、本当に対話ですね。一つの目指すところが一体何なのか、もちろん核兵器廃絶、しかしその先にある共通の平和、人類全体の安全平和というのは何なのか、そういったことも含めて対話を行っていくということの重要性を改めて再確認できたような気がします。でその上でも話にもいくつ何回か出てきていますけれども、本当に今みんなで核の問題を議論する意識関係の非常にいいタイミングに私たちあると思います。バーン条約ですね、禁止条約の議論が進んでいるということも一つ、それからもちろん CTBT の話も一つ、やっぱり根本にあるのは核兵器というのが特定の国の安全ではなくて人類全体の安全にとってどういう意味のものなのかということをですね、改めて私たち考える本当にいいそういった機会に今立っていると、そして考えなければいけない人類全体のですねテーマとして今真剣に一人一人が考えなければいけない時であるというふうに思っています。でもう一つ最後にですね、よくこういった若い人たちの集まるセッションだとですね、つい大人チームとして、これからも頑張ってくださいみたいな形でですね応援のメッセージで終わるんですが、むしろ彼らに頑張れと言われているのは私たちであると。つまり核兵器の問題を語る上で若い彼らから
学び、そしてですね、彼と共に動くんだというこの決意を私たちが、新たにしなければいけないと、そういう場にここをしたいというふうに思っています。では、ちょうど時間もいいところになったので、改めてですね、今日素晴らしい、話をしてくれましたパネリストの皆さんにどうぞ皆さん温かい拍手をお願いします。そして素晴らしいコメントでですね、貢献してこのパネルのこの話に貢献してくださいました、ゼルボ事務局長にも改めて拍手をお願いします。なんかすごく終わった感があるんですけど、実は彼らまだ明日3日目ということで、まだまだこうビジーでタイトなスケジュールがあるんですが、でもここで皆さんと共有した気持ちを持ってですね、明日も頑張って乗り切って、そして楽しく交流していきたいと思います。では、ここでパネルディスカッションの方を終わりにさせていただきます。ありがとうございました。最後の閉会挨拶ということで、ちょっと一言だけ、本当は片通りの挨拶にしようかと思ったんですが、かなり盛り上がってですね、私もかなり刺激を受けまして、今中村先生からもありましたけど、もう本当熱気に押されてですね、実は私昨日一日、CIF フォーラムに参加してましてですね、もう一日圧倒されて実は家に帰ったという、すでにですね。で、私からですね、3つちょっとですね、メッセージというか、重要性、3つの重要性についてお話したいと思います。今、対話の重要性を中野先生がおっしゃっていただきましたが、私から3つですね。1つはですね、皆さん感じてらっしゃると思うんですが、若さの重要性。これですね、今日見ていただいて分かるんですが、皆さん2000年生まれ違う ?Born in 2000? ということはですね、まさにミレニアム世代なんですよね。だからミレニアム世代の人たちが今後、この核兵器の問題に真剣に取り組んでいただく。オバマ大統領が自分のライフタイムには核兵器廃絶難しいっておっしゃったんですが、あなた方にはそれは言えない。ぜひ、ミレニアム世代でですね、核兵器廃絶を実現していただきたいと思うんですが、そのために我々も残された何年か分かりませんが、人生ですね、尽くして、皆さんと一緒になって核兵器廃絶に取り組んでいただきたいと思います。その若さの重要性ですね、これが1点。2つ目は、知ることの重要性。もうすでに何回もお話ありましたが、何よりも、事実を知る。これ知るということはですね、もちろん核兵器の恐ろしさを知る。それから、一方でですね、核兵器をなくすことの難しさ。先ほど北朝鮮の核の脅威があるので、日本はなかなか踏み込めなかったという発言がありましたが、その現実を知ることも大事ですね。でも何よりもですね、これから自分たちの目指す道を知っていただく。それで、核兵器廃絶に向けてですね、取り組んでいただく。それから解決策を探していく。こういうことでですね、まず知ることの重要性も、これは私たちもそうですが、改めて知ったということです。3番目ですね、これはやはりですね、被爆地と被爆国の重要性。改めて私ですね、私もまだ長崎に来て3年しか経たないんですが、もう被爆地で核兵器の廃絶の研究をさせていただくことの重要性や幸せを日々感じているわけですが、今日皆さん、もう長崎に来られて、前回は広島に来られたですね。被爆地でこのクリティカルイシューフォーラムをやられたことの重要性をですね、ぜひ心に留めていただいて書いていただきたい。この3つの重要性をお話しして、私の最後の挨
が、先ほどお言葉ありましたように、明日私また行きますので、よろしくお願いします。今日本当に最後まで長い時間でしたが、皆さん最後までお聞きいただきましてありがとうございました。最後にですね、この CIF を一人で頑張ってやっておられるトキさんにですね、盛大な拍手をお願いします。